Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alal falah. Hayya 'alal falah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Ya ma'asyiral muslimin wa zumratal mu'minin rahimakumullah. Ruya an Abi Hurairah radhiyallahu anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala idza qulta li sahibika yaumal jum'ati ansit wal imamu yaktubu faqad lagut ansitu asma'u wa ati'u rahimakumullah. Ansitu asma'u wa ati'u rahimakumullah. Ansitu asma'u wa ati'u rahimakumullahu la'allakum turhamun. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Walhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma qawwil Islam minal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat wa sayyirhum ala mu'aniddin wa akhtim lana minta bil khair wa ya khairan nasilina birahmatika ya arhamar rahimin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah.
hayya 'alas shalah, hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah, hayya 'alal falah. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ja'alakumul arda mahdaw wa salaka fiha subulan wa anzala minas samaa'i ma'a fa akhrajna bihi azwajan min nabatin syaq. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Faya ibadallah, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Faqala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Falyattaqullaha wal qawla taqawwahul asyrul muslim. Dari lubuk hati yang paling dalam, marilah kita ucapkan dan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala karena atas limpahan rahmat dan karunia-Nya kita dapat berkumpul pada hari yang berbahagia ini, masjid yang kita cintai ini, guna menunaikan salat Jumat secara berjamaah. Salawat dan salam marilah kita sampaikan kepada junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lebih dahulu khatib berwasiat pada seluruh kaum pada hari ini. Marilah kita tingkatkan ketakwaan kita kepada Allah dan janganlah kita mati sebelum dalam keadaan betul-betul. Yang dimaksud dengan takwa ialah kerjakan perintah Allah dan menghentikan larangannya. Salah satu tanda dari orang-orang yang bertakwa tersebut adalah berbuat yang baik-baik. Setiap tutur kata yang diucapkannya menyenangkan perasaan orang lain. Itulah sebabnya perintah untuk bertakwa kepada Allah dirangkaikan dengan berkata-kata yang baik. Bagaimana firman Allah dalam surah An-Nisa, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida. Dan bertakwalah kamu kepada Allah serta katakanlah perkataan yang. Kaum muslimin rahimallahu taala. Yang dimaksud dengan perkataan baik ialah setiap tutur kata yang keluar dari mulut seorang mendatangkan kejujuran kepada orang lain. Setiap orang yang mendengarkannya sangat senang hatinya. Dalam hal ini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberikan petunjuk bagaimana sabda beliau, "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyakul khairan aw liyasmut." Dan siapa yang mengaku beriman kepada Allah dan hari kiamat, maka hendaklah ia berkata yang baik-baik atau diam. Maksudnya ialah orang mukmin apabila ia berkata berpikir dahulu. Setelah ia berpikir barulah ia berbicara, sehingga setiap kata-kata yang keluar itu telah dipertimbangkannya sebaik mungkin. Hingga orang yang mendengarkannya senang.
Sebaliknya, bila apa yang akan dikatakannya itu rasanya akan menyakitkan hati orang lain yang mendengarkannya, maka ia tidak jadi berbicara atau lebih baik diam daripada berbicara. Itulah sebabnya agama Islam menganjurkan agar kita berbicara lemah lembut. Sebaliknya, bila ia berbicara keras dan kasar, apalagi menggunjing orang lain, maka itu akan merusak hubungan bertetangga dan bermasyarakat, dan akibatnya akan mendatangkan malapetaka. Sebab kebanyakan pertengkaran dan perkelahian disebabkan oleh perkataan yang tidak sesuai dengan keadaan yang sebenarnya. Kadang-kadang yang dibicarakannya itu adalah aib atau kekurangan orang lain. Itulah sebabnya Islam tidak membenarkan sifat suka menghibah atau menyebut-nyebut kekurangan atau kesalahan orang lain di belakangnya. Rasulullah bersabda, An Abi Hurairah anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atadruna mal ghibah? Qala Rasulullah a'lam. Qala dzikruka akhaka bima yukrahu. Ila afra'aita in kana fi akhi ma aqul. Qala in kana fihi ma taqulu faqad qabtahu wa illam yakun fihi faqad shahadta. Hadis riwayat Abu Hurairah bahwasanya Rasulullah telah bersabda, apakah kalian tahu tentang hibah? Para sahabat menjawab, Allah dan Rasulnya lah yang lebih tahu. Lalu Nabi bersabda, engkau menceritakan sesuatu yang tidak disenangi oleh saudaramu tentang dirinya. Lalu salah seorang berkata, bagaimana pendapat engkau jika apa yang dikatakan itu benar ada pada diri saudara itu? Rasulullah pun menjawab, sekalipun ada padanya apa yang engkau katakan, sesungguhnya engkau telah menggunjingnya, dan jika tidak maka engkau telah berdusta tentangnya. Selanjutnya Ibnu Abbas radhiyallahu an berkata, yang artinya ketika Rasulullah shallallahu alaihi wasallam dimi'rajkan, ia dapat melihat api neraka. Tiba beliau melihat orang-orang yang makan bangkai. Lalu Rasulullah shallallahu alaihi wasallam bertanya kepada malaikat Jibril, siapakah mereka itu malaikat Jibril? Jawab Jibril, mereka ialah yang ketika di dunianya suka makin daging para manusia atau suka menghibah. Ma'asyiral muslimin rahimahullah, dua hadis ini sudah memberikan gambaran yang sangat jelas bahwa Rasulullah betul-betul menganjurkan agar kita berbicara yang baik-baik. Rasulullah sangat mengecam orang yang suka menghibah atau menggunjing saudaranya. Di sini memang perlu ditekankan bahwa yang dikatakan hibah itu ialah menyebut kekurangan orang lain atau sesuatu yang tidak disenangi oleh orang lain di belakangnya. Walau terkadang yang dikatakan itu betul-betul ada pada diri orang yang dipergunjingkan tersebut. Dan bila dosa kita akan bertambah lagi, yaitu menuduh yang sebenarnya tidak ada. Di akhirat nanti orang yang suka berbicara tidak baik itu atau menghibah akan dimasukkan oleh Allah ke dalam neraka. Mereka disuruh memakan bangkai. Kaum muslimin yang berbahagia, simpulan pada khutbah hari ini adalah umat Islam harus berbicara dengan baik-baik. Janganlah suka membicarakan orang lain, dan tidak boleh pula berkata dengan kasar atau dengan perkataan-perkataan yang kotor. Fa'tabiru ya ulil absar la'allakum turhamun. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad.
نبي بعده. اللهم صل وسلم على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. فقال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم وادعوه يستجيب لكم ولذكر الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الله أكبر. سمع الله لمن الله أكبر. الله أكبر.
أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله شهد النبي المصطفى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأزواجه وآل بيت الكرام بسم الله لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد